التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من سرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pẽgd fãa gilli bee ne Wẽnnaam sẽn yaa bũn-naandsã naanda, sẽn yaa bũn-naandsã gũunda. D pẽgda Wẽnnaam, d kota Wẽnnaam sõngde, d kota Wẽnnaam kãnegde, d kota Wẽnnaam pa-sõngo dĩinã pʋga. Wẽnnaam sẽn kãneg ned nina, yẽ soab la kãnegda Wẽnna kãnnedo. Wẽnd sẽn menes ned nina me, yẽ soab la menemda Wẽnna zãagd ne menengo. Yẽnda loogr poore d maanda kaset n tabende ned sũ-yã la d zelma soab ka be sẽn tũud ne hakɩɩk n tɩl ka be ralla Wẽnnaam. Wẽnnaam yɛla a yembre lagm n tar ka be na pa tar paga, pa tar biiga, a pa tar nus n taaga, b tar yees n taagẽ. Yẽnda loogr poore le maanda kaseto d zug soaba Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, a yaa Wẽnnaam yemma, leb n yaa Wẽnnaam tʋm-tʋʋma. D kot Wẽnnaam tõna pʋʋsã n tɩlga a ne a zak rãmba la a sahabse la a ned wa neda sẽn na n pɔgb ne malgde kal n na n tʋg n tõke dĩinã lolb daare. F fãa yel loogd poore tɩ pʋʋsa taaba ne lislaangã pʋʋsem n kot tɩlgde la yelsgo la albarka n kõt taaba. Wẽnna tɩlgdo, Wẽnna yolsdo, Wẽnna maaned fãa yella barka. Relle woto ne yaa Wẽnnaam segl sõngo soab nin sẽn lomse d kod rũndã zaabrã sẽn yaa tẽne n zemsd ne Muharrama rasma yiibu, nabiyaamã hijra yʋʋm 194 39, n zemsd ne zɩɩ rasma a nii yʋʋm 364 yʋʋmde. Yel yaa woto n daar zaabde la Wẽnnaam maan segl sõng n kõdo le paam taaba Masjid Mohamad bn Saleh bn Usaymin rahimahullahu taala wa gafara lah. D na n le sõs ne taaba ne Wẽnnaam gaf wagl sẽn yaa alqur'ana tafsir. Elle d gõosda Wẽnnaam t'a yelgd a nedame n kõdo, d moosda Wẽnnaam t'a yelgd rõ-yã n kõdo, d moosda Wẽnnaam t'a paasd kãnegde la a paasd tabnego Wẽnnaam so-tedga zugu. Elle wa fãa loogd poore d sõsga ket n yaga ne Surat Tauba. D sõsa ne taaba rab yopoe ne tɩ wẽn yɛls ayad 68 n yikd rũndã aya koabg zugu. Wẽnnaam koɛɛg sẽn yeele: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. ذلك الفوز العظيم. رلي والسابقون الأولون الذين سبقوا في الهجرة والنصرة. نبني سهندان سين ولا هجرة وقوين لا سنورة قوين ya bãmb rãmbã la Wẽnnaam dat n vẽelge b yɩdlem la yel-sõm nina sẽn minge n na n keooba n alkeoom daare d wasabiquna alawalun ra-rãng taood dãmba sẽn yaa rẽenem dãmba zãma ninsã sãn maana hijra lagm Wẽnnaam nabiyaamã n yi Maka n na n kẽng Madina la mandĩin dãmbã sẽn yaa nabiyaamã alayhi salatu wassalam gãag soben-dãmba bãmba la nin-dẽemse sẽn kõ sɩda ne Wẽnde la leb n kõ sɩda ne Wẽnnaam tʋm-tʋʋma sallallahu alayhi wa sallam yel bãmba kibade la Wẽnnaam sẽn kõ ka wã. والسابقون الأولون من المهاجرين هي مهاجرين با bãmb la neb ninsã sẽn yi Maka ne Wẽnnaam tʋm-tʋʋma sallallahu alayhi wa sallam n na n maan hijra n kẽng yɛɛne Madina nin-bãmba Wẽnnaam soeesb lame ne sẽn be neere la le wilgi tɩ bãmba rãmba yaa sɩd rãmba wa Wẽnnaam sẽn wilgi alladhina ukhrijuu min diyarihim neb ninsba b sẽn yiisba n yi b zagsẽ wa amwalihim la b arzegse yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana b baooda yidlem sẽn yi Wẽnnaam nengẽ la Wẽnnaam yadra wa yansuruna Allaha wa rasulah la b sõngd Wẽnnaam la b sõngde Wẽnnaam tʋm-tʋʋma sallallahu alayhi wa sallam. Ulaika hum sadiqun Wẽnnaam tɩ bãmba rãmba la sɩd rãmba sɩd kɩsem pʋgẽ la liimaang pʋgẽ yaool n yeel mosã wal ansar ansar bãmba la mandĩin dãmba sẽn yaa nabiyaamã gãag sobn dãmba yel bãmba me Wẽnnaam soeesb lame Wẽnnaam pẽgb lame ne sɩf rãmb toor-toore tɩ Wẽnnaam wilgi alladhina tabawwa'u ad-dara wal-imana min qablihim elle mandĩin dãmbã bãmb me la neb ninsã sãn dang n dɩk weede hijira wa zak pʋga la b leb n dãnge sɩd kɩ-sõngã pʋgẽ sãn dang taoore bãmba sɩf yaa bõe yuhibbuna man hajara ilayhim b nonga ned nina sẽn maana hijira wa bãmb nengẽ elle sɩf yẽnga sẽn yaa sɩf sõngo Wẽnnaam sẽn sɩfe mandĩin dãmbã b yaa neb sẽn nong neba la b nong sãamba yuhibbuna man hajara ilayhim wa leme tɩ wãna wala yajiduna fi sudurihim haja b leb n pa yã tɩ b yãada pʋsẽ haja tʋlsg ne wala bõe mimma utu n yɩ bũmb nina b sẽn kõ sẽn wala muhajirin ba ye wa kũun sã n wa tɩ Wẽnnaam nabiyaa sallam pʋɩ n yãk pʋɩɩr sẽn yaa Bedre n kõ muhajirin ba b pa get pʋɩɩr kãngã tɩ namsdb lame ye b pa get rella tɩ ya sũ-kiiri n kõb ye wala yajiduna fi sudurihim haja mimma utu. Wa yusiruna ala anfusihim, b leb n tũusdame b mens zutu pueer zĩigẽ, b sakame tɩ b rɩk n kõ mak rãmba ba tɩ bãmb sã n da n kongame. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, ba tɩ wa mikame tɩ bãmb mensã tara tʋlsem sẽn yaa kɛgenga ne bũmb neb sẽn na n dɩk n kõ wã. Dẽnd wã yaa sɩf rãmba, yaa sɩf sõmse Wẽnnaam sẽn sɩf al-rãmba mandĩin dãmba. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار يولي المسا والذين اتبعوهم بإحسان. لنبني سهم بوغ موسى نما نيري أمانة أحسنوا في الاقتداء بهم، أبمانا نيري b tikrã pʋgẽ kɔ fi aqwalihim, b gom-biisã pʋga, wa af'alihim, la b tʋʋma wã pʋga, wa i'tiqadatihim, la b loeesã pʋga. Ned wã yẽda sẽn tiki rẽenem dãmba n yɩ muhajirinba la ansara goam pʋgẽ, tʋʋma pʋgẽ, loɛɛg pʋgẽ, b fõogda lame ne nin-bãmba rãmba, b rɩkda lame n naage ne salaf saliha, ay rãng tao dãmba sẽn yaa maan neer dãmba, sẽn yaa Wẽnnaam nin-sõmsa, fo me fõogda nin-bãmba yela. Walladina tabauhum biihsanin, rele bãmba n tɩlge n yɩ sẽnd wala sãbsgɔ n leb n paam pẽgde pẽgr sẽn ta tɛkɛ rẽ yõsgda mosã ne neb ninsã sẽn yõsg b bãmba ne kẽnedã goam pʋgẽ, tʋʋmã pʋgẽ, loɛɛg pʋgẽ, bãmba rãmba la sãbsg sigdi b zugu bade bãmba yaa ahlil bida wal ahwa, bida rãmba la yõor yam leed rãmba. Bãmb bʋdgame n bas neenem dãmbã na kẽndda bãmb me la Wẽnnaam sẽn wilgi surat nisa pʋga yetɩ wãna: waman yattabi waman yushaqiq الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. وليل بامبا فهنا لبامبا لويغا لبامبا غدبا patɩ fasgi n bas lislaamda ye. Rẽn ket b sã n dat n fasem alqur'ana sõmbo yellem fo tik bãmba fasengã n fasem alqur'an la fasem nabiyaamã alayhi salatu wassalam sunna. Radiyallahu anhum, Wẽnnaam yarame yɩ nin-bãmba rãmba alamba almuhajirin wal ansar n paase walladina tabauhum biihsan, bãmb me kẽ yɛrla pʋgẽ kɔ, wa radu an, tɩ bãmb me yɛr Wẽnnaam, wa adda lahum, tɩ Wẽnnaam le soglge n koaba jannatin, aljanna, tajri, tɩ zotẽ, tahtaha, aljanna tẽngde, al anharu, kosoya yɩtɩ kosoya mosã ya jam sɩɩd kosoy be be, rãam kosoy be be, bĩisem kosoy be be, ko-zaalle kosoy be be. Tajri tahtaha al anharu khalidina fiha, b na n kell n duumame a pʋgẽ, b na n kell n duumame a pʋgẽ abadan, ay wãnkat la wãnkat fãa gilli, abadan ay fi kulli waqtin, ay wãnkat fãa gilli. B yaa aljan kõmba, b na n leb n duumame aljanna pʋga. Dhalika, B sẽn tog tɩ loog woto wã alfawdu alazim la pʋɩɩr paango sẽn yaa zɩsgo adem bɩ paama sẽn date la a tɩlg n yaa sẽn zote yõ la pʋɩɩr sẽn yaa zɩsgo yemma sẽn na n paam bõ rele aya da woto wã sẽn kõt sẽn be ka muhajirin bani ansara bʋg yɩllem n yɩɩde d bãngdbã wilgame tɩ almuhajirin afdalu min al ansar muhajirin ba bãmb n yɩɩd yɩllem ansar dãmba zugi wã kɩ tɩ yãmb na n mikame tɩ loeesa gap rãmba wala ahli sunna waljamaa aqida wa yãmb yetame tɩ b tũnugame nabiyama alayhi salatu wassalam sahabsa ala al asbaqiyati bilhijrati wal iman ne sẽn dãng wa sẽn dãnge sẽn wala hijra pʋgẽ la liiman pʋgẽ tũnug b taaba la b sẽn tik n yɩɩs muhajirinba ansara zuga yaa bõe b wilgame tɩ alqur'ana pʋga zĩis wʋsg fãa gilli wẽnnaam sã n wa na n pʋd muhajirinba ne ansara b rãng n pʋda allamba b rãngd n sɩnga ne muhajirinba yaool n wa bõe yaool n pʋde ansara. هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب الله تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم؟ بآية كان لرهم بودي الذين تبوأوا الدار الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم. بمبا يا الله المهاجرين الذين تبوأوا الدار والإيمان. Bãmb yaa al-dãmba mandin dãmba ayra to la d baooda muhajirin me ne ansara sẽn naage naam. كان والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان. يوم يزو يا دليل مدي أتوبي بلمبي. أين الحفظة؟ والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا وهاجروا هجروا. نعم. أيران بتابا ببلمي هنبانوانا هنلوسي مهاجرين بتاودي على الأنصار. الدليل لوتو بانغ دبغو سوحن تيكي ونتي المهاجرون أفضل من الأنصار. طيب والسابقون. السابق أيامي اسم فاعل من السبق يا هنجران تاولي. والسابق والسالف بمعنى واحد. سيت السابق لبيت السالف فيا هندان تاولي فيا همانوانا يا هندان تاولي. رينكيت سيت سلف الإنسان أدم بيغا أنان تاودنبا من سبكك من آبائك وأجدادك في الوفاة. يا هندان فو تاودي يولا قصام دنبا لفياب دنبا كوم بوي بامبا لبوي سلف الإنسان أدم بيغا ران تاودنبا أدم بيغا ران تاودنبا يا هندان فو تاودي ne kaala la boon tɩ salafe wa rel b sẽn yetɩ tɩ salafa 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 a maana koɛɛ-koɛɛga yaa sẽn dãnga b tõnd taoore n be wẽnnaam ning wã bãmba la boon tɩ salaf bãmba rẽemsã yaa allãmba asahaba nabiyaamã sahabsa la tabi'unba la atba atabi'in neb ninsã sẽn kẽngẽ bãmba na kẽndrã zuga yaa bãmb la boon tɩ salaf neb ninsã sẽn bodg ba mosã bãmba yaa halaf bãmb pa na n salafe sẽn bodg bãmb bas b sora bãmb pa tõe n yetɩ yaa bõe b pa tõe n dɩk b naag ne salafa ye ba de bãmb toeema ne kẽndde bãmb teema loeese b teeba goama rel salaf yaa. Fo rãng tao dãmba, saam dãmba, yaab dãmba sẽn be Wẽnnaam nengẽ, bãmba la salaf. Rẽ ket nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam b yeela Fatima: "Ni'ma salafu ana laki." Rãng taoor soaba sẽn be neere la sẽn tar neemã yaa maam ne fo. Nabiyaamã sẽn maan kaalem ne kiuugã yoobe la Allah maan kaalem Fatima rel Wẽnnaam nabiyaamã n nange taoode dẽ la yetɩ: "Ni'ma salafu ana laki." Bo relle asalafiya gom-bill menga yãkame n yɩ hadis bãmba pʋga t'a tara tikdi nabiyaamã alayhi salatu wassalam sũnna pʋga. D fasma gomda sõma. Idan l b sã n yetɩ asabiqu la b yetɩ asalif fãa yaa maana a yembd. Asabiq a yita ismu fa'il min asabaq, tɩ asalif me ismu fa'il min السلف. فهم قوم سما. إذن والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Relle d wilgame bɩda wa rãmba neb kõbga fãa gilli fo sẽn mi tɛka bãmb fãa gilli pa lagmde salaf salihã b rɩkd b lame fão ne alkhalaf. Bõe yĩnga bade b pʋgame la pa pʋg ne malgre, b pʋgame la pa pʋgẽ ne malgre. D rɩk bilgre a shɩa wa b pʋgdame beem tɩ bãmb pʋgda Wẽnde la pʋgd Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam la b tik nabiyaamã bõe sahabse la bãmb pʋgba yaa ne malgr bɩ yaa ne wẽngde, yaa ne wẽngde. Bade mam pa yã dĩinã dĩin dãmbã fãa gilli dĩin nin sẽn pa piti rẽ la ne to-ya sã n pa shɩa fo limaangã ka malgre rẽ la fo yãk neb saar n kãabe tɩ f dĩinã yaool n malg kɔ rẽ la fo yãka Abi Bakar la fo yãk Omar bn Khatab n kãab-ba tɩ f dĩinã yaool n malge. Wala hal n tʋg n tãag rũndã beoogã b ket n kãabdb lame b tara daooga tɩ bõn du'a'u sanamai Quraish, daooga ne Quraish rʋbsã yiibu allamba Abi Bakar wa Omar beoog sẽn vẽe fãa rẽ la b kãabba. Wala fo sã n pa tʋm rẽlla fo pa shɩɩre wa rẽ la fo yãk sahabsã sãnda n kãabe wa Moawiya rãmba tɩ b kãabdã neba la b rõtba ne rãam yũubu la f wẽn gɩlla n pa yẽnde. Bãmba pʋgba yaa pa malgr wa ay bãmba pʋgba pa malgre rẽ n ket dĩin sãn da tũusdẽ lame, dĩin yẽ sãn da tũusdẽ lame tɩ b reg lislaango la b regl shɩa la b reg bõe kritẽemda. Fo sã n pa na yãk lislaangã bõe yaa kritẽemda bale fo tõe n tũ yẽnda hal n tɩ yɩ dũni n pa tʋʋs ned wa la fo tõe n yɩ shɩ n pa tʋʋs sahaba wa tɩ fo dẽ la fo tʋ neba dĩinã ne tʋ yaa m na yã tũudum kãngã buudu illa fo kãab nebã tɩ fo dĩin yaool n malge la bãmba pa tʋʋd ned wa b pa yetɩ b tʋʋs ned me wa b pa yetɩ b tʋʋs ned wa dẽn kɩ tɩ imaam Shaabi a yã imam Shoba zĩni wa lagma tɩ b rɩ Shoba soka n ges yaa yãmba zĩn-dãmba alhaal yaa wãn tom yãmb me tara ferak bɩ sula la yetɩ ye tõnd me tara sula ahla sunna beebe, tijani beebe, sufi n beebe fãa tõnd sẽn mib rãmba tɩ be tõnd neng bãmb me neng beem la a soka n ges yaa wa ahbasuhum la sẽn tʋg n yaa yooko b pʋgẽ yaa allamba la yetɩ a shɩa. La yẽ me yeelb yaa tõnd me neng yaa bãmb bala neb kõn kɩf n nabiyaamã sahaabse la b kãab nabiyaabã sahaabse n leb n yaa bõn-sõng wã ba zemsẽng Abi Bakr la Omar la Aisha la Hafsa bãmba la b tɩ bãmba yaa tawagit yaa rʋbse yaa tẽn-kuga n baẽnde nabiyaamã alayhi salatu wasalam minisa bɛda bãmb yaa ne yoodo bãmba nengẽ yʋʋra meng sã n pʋde sã n ka fo tẽeme wala b sã n tudg n pʋds bɩ yʋʋg-kãngã menga e teeme ba ja Wẽnnaam bɛɛba yoeele fo n dɩk n pʋds menga bãmba ning Allah almustaan wẽnnaam maana d fãa gilla segl sõngo idan walladina tabauhum bi ihsani d fasma gomda sõma pʋg ne malgrã la d sẽn dat n yɛɛla ko mubtadi awa bãmb me sẽn pʋgda ne malgr bɩ aye ahlul bida bãmb me yaa Wẽnnaam nabiyaamã pʋg taoamba Wẽnnaam nabiyaamã gãlge tɩ me gãlge Wẽnnaam nabiyaamã tall n wa ne tɩ me tall n wa ne malgr bɛɛka yaa wa pag ne a pʋg to kɔ bida wa rãmb ne Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam yaa wa pag ne a pʋg to Wẽnnaam nabiyaamã sã n gãlge tɩ bãmb me gãlge Wẽnnaam nabiyaamã wa ne tɩ bãmb me wa ne yãmb pa yẽnde ned fãa yaa bedre a zĩig n kɔ n gãlgd sãdi n kõt n kɔ yãkd wedr n kõtẽ tõe n yãk pʋʋsg n bas neda tõe n yãk pʋʋsgɔ n bas neda fo bas pʋʋsgɔ bõe yĩnga fo taa ilm l yaqin f luba yẽnda n bas fo me sẽn pa mis sẽn teesdẽ wã tɩ fo tɩg n kãe n doka pʋʋsgɔ n bas fo meng pa tɩlg Wẽnnaam neng n me wee fo pa yẽnde walladina tabauhum bi ihsan la neb sãn pʋg bãmba ne malgre goamã sã n pa fõgen ne bãmba goamã pa malgr ye tʋʋmõ wã sã n pa fõgen ne bãmb tʋʋmã pa malgr ye loɛɛgã sã n pa zems ne bãmb loɛɛgã pa malgr ye wala rẽndame tɩ yɛɛra tãabã fãa zems ne bãmba da bãmba liimãngã la liimãng sẽn malge fa in amanu bimisli ma amantum bihi faqad ihtadaw wala sã n nan pa kõ sɩd ne wa yãmb liimãngã buudu sɩd kũun nan ka be wa b nan pa kãnege wẽnnaam maan ned fãa gilla segl sõngo rẽ poorẽ tɩ Wẽnnaam yetɩ wãna wa mimman hawlakum la sẽn yɩ neb ninsã sẽn be bɩ yãmb kɩrenga la sẽn yɩ neb ninsã sẽn be yãmba kɩrenga amana ay hawla almadina mandin kɩrenga wala tẽn kɩreng kɩreng kɩrenga bõe n be be min al arabi n yɩ wet n arab rãmba munafiqun munafiq sẽn be be munafiq sẽn be be wa min ahli almadinati la sẽn yɩ mandin dãmbã pʋgẽ me yaasa munafiq sẽn be be a kɩrenga munafiq sẽn be be tẽngã pʋgẽ me munafiq sẽn be be tɩ Wẽnnaam tɩ wãna maradu ala nifaqi b formame maradu yani marinu darrabu b formame munafiglmã zugu wala tẽng pʋgẽ munafiglem a mosɩɩb yɩɩd kɩrenga wala ya munafiglem sẽn na ne bãngr wa ya munafiglem sẽn na ne bõe sẽn na ne bãngr organise Wẽnnaam tɩ maradu bãmba formame ala nifaq munafiglmã bõe munafiglmã zugu amana hadaqu b tara milmã milim sẽn pide munafiglmã b tara a bãngda kɔ wala tara bãngrã maradu ala nifaq tɩ Wẽnnaam tɩ wãna la ta'lamuhum fo Wẽnnaam nabiyaamã pa mibi fo pa miba bi ayanihim neb nifri a zagl la woto a zagl la woto a zagl la woto fa tuaqibahum n sɩbg b wa fo sã n da mib lame yaa ned fãa ne a yoore yaa fo tõe n yõk b lame n sɩbg wa la fo n pa miba la ta'lamuhum Wẽnnaam tɩ wãna nahnu na'lamuhum tõnd Wẽnnaam miba. Allamul ghuyub yel soal ni milim soaba yẽ miblame a zagl yaa munafika, a zagl yaa munafika, a zagl yaa Wẽnnaam miblame, Wẽnnaam miblame. Nahnu na'lamuhum, Wẽnnaam tɩ wãna sanu'adhibuhum marratayn, Wẽnnaam tɩ d na n sɩbg b lame naoor a yiibu. التثنية على بابها، tasniya wã sẽn wilg marratayn, bãngdbã yeelame t'a bɩ baabẽ wã amana anna azabahum azabun fi dunya wa azabun fi l'akhira. Wẽnnaam na n sɩbg b la dũni kãangẽ la leb n tɩ sɩbg b la asri. Yẽla bõe sanuadhibuhum marratayn, dũni ka wa Wẽnnaam na n sɩbg b lame bilhuzni ne sũ-sãamse wa alhammi la yɩɩgde ne lislaambã sẽn paamde victoire zab-laasã pʋsẽ. Bala yẽ wala sẽn namsd bala lislaangã na n tara wilb bala sẽn kẽng n zĩig ne fãa wil nem bala tɩ b tara lislaambã paamame yʋng-kãngã goẽem ka wa ay goẽem ka be wala yaa nango n kõ bãmba ya sɩbgde n kõba tɩ Wẽnnaam tɩ laasra mosã tɩ d tog n kẽes bugum mosã sanuadhibuhum marratayn. Tafsɩɩrã mangrem sãn na yã kame d na n sɩbg b lame dũni kaane ned ning b yãnde n vẽelg b tʋʋmã wã tɩ nebã yãnde la d yaool n tɩ sɩbgba fi lqabr yaoogã pʋgẽ mosã maana a yiibã fãa mutalaziman b taba taab wa bade sã yetɩ yaoog n yaa awalu manazil al akhira la har zagsa a zag rẽng yaa bɔ alqabr yaa yaoogã wa del yẽnda ne sẽ tɩ la har d na tɩ kẽesb la bugum fãa yaa maana yaa yembre sanuadhibuhum marrataini summa yẽ poorẽ yuraduna b na n lebs b lame ila adabin n tog nango adim ya bedre nang sẽn yaa bedre yẽ yaa een mosã laasra masala rella, laasra masala rella. El dũni ka Wẽnnaam na n yãnd b lame la a kẽes b sũ-sãamse la a kẽes b yɩɩgde bãmb sẽn ka tẽeda fãa yelle la Wẽnnaam na n kõ lislaamba tɩ yẽ yaa nango n kõba, yaa nang n kõba. Wala bale fo sã n zĩ n pa rat neere ne ned yaa a paang namsda fo wa rẽ n ket tɩ sũ-kẽeg wa sũ-kẽede, sũ-kẽed yaa nang wa sũ-kẽed tõe n kʋʋ neda t'a pa bẽe a yaa pa bẽed la a ki bale yẽ sẽn tar sir n tar sir n tar sir daar fãa yaa wat n kiim bala wat n kiim neb yaa t'a pa bẽe a bãag nin sẽn be ne a wa t'a a yel-be pa tõe n yã wa pa bãag sẽn tõe n yã wa pa ta tɩɩb sã n pa alqur'an la hadis bala n tõe n tɩ pa del bãmba me nengẽ wã sũ-kẽedã be belame wa ne lislaamba wa bade bãmb pa rat lislaangã kẽng taoore bãmb raaba yaa wẽn tõn tʋʋmã sã n kẽng zab-laagẽ wã b tɩ kʋba tɩ b sã n kẽng tɩ wile la bʋk ganim n wa ganim paam yaa tɩ diin zẽkd n bal n kẽng taoor n paasne bãmb n zĩ wã mosã ya suit wo mosã n bayende idan sanuadhibuhum marratayn thumma yuradduna ila adhabin azim rɩ poorẽ tɩ Wẽnnaam tɩ wãna wa akharuna la neba taaba mosã yaa allamba min almutahallifin yɩ neb ninsã n pa Madina n pa sak n kẽng Tabuka ko neb n pa Madina n pa yɩ n kẽng yɛ ne n pa kẽng Tabuk wa i'tarafu bidunubihim bãmba sakame b zugẽ ne b yel-beeda b zunuba tʋʋmba sakame tɩ b tũuba wẽnga i'tarafu amana aqarru biha b sak n tabendame ne zunub ne bãmb sẽn tʋʋma kɔ la b yik n kẽnna n baoode tuubg sore n na n tuubi lebs b meng yɛɛ ne Wẽnnaam nengẽ tɩ Wẽnnaam tɩ wa akharuna i'tarafu bidunubihim khalatu amalan salihan bãmba maana wãna. Khalatu, b gẽdgame yaa amalan salihan, tʋʋm sõngo, wa akhara sayyi'an, la tʋʋmda to sẽn yaa wẽnga, tʋʋmda to sẽn yaa wẽnga la yẽ yaa bʋgã mosã la be tɩ atahalluf. Atahalluf, bãmb sẽn pa Madĩin n zĩnd n pa sak n na n yɩ naag Wẽnnaam nabiyaamã n kẽng Tabuka, yaa yẽ wã tʋʋm wẽng wɛ, la ba tara tʋʋm sõng sõm sẽn tʋm wɛ, liimãng beene b wɛ, b pʋʋsdame wɛ, la yẽ wã soaba me pa n ka kẽng zab-laagẽ wã, yẽ me yaa zũnuba. Khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an, la tʋʋm yɩta wãn wãnto n yɩ tʋʋm sõngo. Tʋʋm pa tõe n yɩ tʋʋm sõngo illa ma'a asli tawhid, sã n pa lagem ne tawhid yẽgre n be be, tʋʋmda pa tõe n mala wa. Tawhid sã n ka yɩ, tʋʋm sõng yel n gom la tʋʋm sõng ka le be wa bele tawhid yẽnda la yẽgde sẽn tõe n maan wãna, sẽn tõe n doglga zug mosã tʋʋm sõngo, n tõe n doglge tʋʋm sõngo. Bãmba asle tawhid yẽ be belame, la munafiqlem n be ne bʋga, munafiqlem n be be bade sã n da mik n lame tɩ b yaa kɩf dãmba 100%, sẽn pa sak n kõ sɩda sẽn vẽeneg pʋgẽ la sẽn solg y pʋga, b lagm ne la Allama kɩf dãmba, la bãmba lagma Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam, la b kell n bas n pa Madina n pa yɩ n kẽng yɛne, pa yɩ n kẽng Tabuki. Idan wa akharuna tarafu bidunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an asa Allahu an yatuba alayhim. Tõe me tɩ Wẽnnaam reeg nin-bãmba rãmba tuubg n tuubba ba de b kẽname, b yik n kẽname. Ka'ab bin Malik rãmba b yik n kẽname nebã tãabo la sẽn maan wãna, la sẽn pa wa tɩ Wẽnnaam nabiyaa sa sallam sagl sahabsã tɩ b wãagba rasem 50, rasem 50 tɩ b wãagba. B sã n ta zĩigẽ nebã yikd n sẽegame, b sã n ning sallem b pa reegde, b sã n gom ne neda a pa lekde, pa tek ne yɩng rãmbã dɛ, hal n tɩ tãag neb zagsã rãmba, b pagba menga pa reegd b sallame, b kɔm pa reegd b sallame, rasem 50 tɩ b gilgd woto, hat tɩ Madin wa weoog neba ne a yalma, ned fãa yel seka lame rẽ poorẽ tɩ Wẽnnaam yaool n na n tuubba, tɩ b tuubg ayɛr sigi tɩ Wẽnnaam nabiyaam sa sallam boolba n karem bãngdbã tika wãnda tɩ yã dalila sẽn tõe n wãag neda ne wẽn-kɩɩsg sabab rãmba wãagda la sõma mik t'a yaa wẽn-kɩɩsa saglame n maon kongẽ, maana pʋ-peelem n maon kongẽ, tõe n wãaga la bãmba wãagb la wãna rasem, wãna rasem 50, d baa yen tã pa gomd be kẽnda woto bala, la kẽnda woto bala, wẽna maan fãa gila segl sõng. Idan asa Allahu an yatuba alayhim inna Allaha, d bãng tɩ ad Wẽnnaam yaa ghafurur rahim, aya yaa fao na bʋʋsg la leb n yaa nimbãan-zoata ne tuubdb ninsã sẽn tuubde lebsd b menga Wẽnnaam nengẽ, sã n tuub n lebe Wẽnnaam nengẽ, Wẽnnaam deegdem bal Wẽnnaam sẽn kedemde ne yam tuubgu yɩɩra bũmb fãa yelle. Rẽ poorẽ tɩ Wẽnnaam yaool n yeel mosã khuz min amwalihim, tɩ wã yaa sagle Wẽnnaam sẽn sagenda nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam, la ned wa ned sẽn tõe n yik n yalse Wẽnnaam nabiyaamã zĩiga, yẽ la bʋgo al-imam dĩinã taoor soaba, dĩinã taoor soaba rũndã Wẽnnaam nabiyaamã ka be, la yõglg sã n yõglge tɩ lislaamba tar taoor soaba n tar imam, yaa yẽnda n na n sagle ne zaka reegre, yẽ na n yis neba tɩ b kẽ pʋraasẽ wã n dees zagsã n tall n wãne tɩ dĩinã sã n yõglgame kɔa. Nabiyaamã sẽn da vʋɩ yẽnda reegd zaka wɛ, nabiyaamã da tara tʋʋm koamba jubat sẽn tigsd b zaka kɔa, sẽn kẽed b weta n deegde yogmã wã, niiyã piisa. Tãmado rãmba fãa gill rɩkdame n wa ne ne Madina. Madina Wẽnnaam nabiyaa sallam da tara bõe hadira boona yẽnd ne moon tɩ bõe yẽgd yaa bõe yãgde tɩ b kẽesd bõe rũmsa be yogmade rũmsi nia tɩ yaa bãmb mengã n pʋt b toore ne neb ninsã sãn segde neb sõngba ne wala zaka kɔa. Fo me sã n yik n zom wa Madina, yaa fo ta tɩ be tɩ b yãk n kõ yã yãk n kõ wẽn tʋm-tʋmã n da pʋt b toore yãmb pa yẽnde yẽ tɩ yõgelgame wa tɩ yõgelgame wala tʋm-tʋmdb n wate f neng wa ges fo paanga ges yogmã wã la b ges sos piisi ges sos nia ges mosã n wilg fo zaka la woto bala tɩ fo yãk n yiise b sã n na n yãkme b getame tẽng n sogd n yãke b pa yãk tɩ fo nifã sẽn ne a soaba b pa dɩkd me sẽn pa lebd be wala tẽng n sogd bal kɔa wa rũngã tɩ b sã n na n deege b geta sẽn yaa tẽng n soka b pa na n ges rũng nina fo me nina sẽn ne rũmsã pʋgẽ yetɩ tall yã wã wa ne tɩ yaa zaka aye b pa na n deeg rũng nina me fo menga sẽn pa rata ye aye sẽn yaa yaalga b na n deega tẽng n sogre tall n wãne yẽ sẽn yõglg la rɩlla idan khud reege min amwalihim yib arzɛgsã pʋga arzɛg bʋse arzɛgs ninsã zak sẽn be a pʋgẽ bala yĩm tɩ zaka yaa pa rɩbda fãa la zak yãkda wa pa arzɛgsã fãa wa el yaa arzɛgs ninsã zak sẽn be a pʋgẽ la b yetɩ b reege khud min amwalihim sadaqa sadaqa wa yaa bõe zakat almafruda zak nina sẽn yaa farila reege tutakhiruhum n yelgba n yɩ zu-nuuba wa tuzakkihim la f le yelgba n yɩ ne wala zog wẽemse n yɩ zog wẽemse wa beeda kɔ d beed yaa zogdɔ yẽ zog wẽnga ree zaka n yelgba n yɩ zu-nuuba n yelgba n yɩ zogdɔ sẽn yaa zog wẽemse la f maan wãna la f zogdba zog sõmse zog sõmsã la bʋg mosã alkaram taram waljud la la kũud maana wa yã yã zog sõms wa. Idan hud min amwalihim sadaqa tutakhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim la kos wẽnnaam n kõba wa salli alayhim ay ud'u lahum kos wẽnnaam n kõba sã n deeg zaka fo maanda daoog n kõ soaba Wẽnnaam nabiyaa sallam tʋma yã wã tikri ne Wẽnnaam sagl la woto sahabsã sãn da yãk zak n wa kɩs Wẽnnaam nabiyaamã la sẽn kos doos n kõ ne nina sẽn maan wãna ne nina sẽn yãka wã ali abi aufa a wa ne sãra wa kõ Wẽnnaam nabiyaa tɩ Wẽnnaam tɩ allahumma salli ala ali abi aufa a kell n tũnuga nasga sẽn yeel tɩ to wa salli alayhim la kosga sã n na n kose kotame tɩ solg bɩ kotame tɩ vẽlg bãngdbã yetɩ kotame tɩ vẽlg ned sã n yãk zaka n kõ fo tɩ yaa zak la woto fo sã n na n kos Wẽnnaam n kõ a kotame tɩ vẽlg Wẽnna led sẽn sẽn yãka Wẽnna maan arzɛka barka Wẽnna fɩɩg f arzɛka Wẽnna maan f barka Wẽnna t'a wʋmde boto yɩ tɩ sabab mosã t'a sũurã yõgemde sũurã na n yõgemdame a sũurã wã menga noosem n be be a sẽn wʋm doos ning kos n kõ wala wa salli alayhim inna salataka la fo bãng tɩ ad fo kosga yaa sakanun lahum ay tumaninatun lahum yaa yũ-yõgelgo neba ka mosã la bãngdbã yõs taaba kosg nina sẽn yeel ka wa yaa nebã fãa bɩ ned wa ned sẽn kõ fo zak bɩ kos n kõ bɩ welg n ba tɩ yaa Wẽnnaam nabiyaamã la gomda tees yaa ba de gomd n be be mosã tɩ rɩ mosã n wa ne gom-kãngã wa inna salataka sakanun lahum fo Wẽnnaam nabiyaamã kosga yaa a yaa yũ-yõgeleg n kõba fo me kosga yaa boto bɩ a kaad mosã la gesga zĩigo fo kosga yaa yũ-yõgeleg n kõ bɩ bo rele kaan mosã. Imam Ibn Hazm al-Zahiri yeelame tɩ gom-kãngã welga ne Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam. Bala yẽ kosg n yaa bõe sakat, amma sẽn kell ba yaa fo kosg pa sakat wa ya wẽn tõnd tʋʋmã kosg n yaa sakat rel yaa yẽnda la b sagl t'a sã n deeba kose. Ibn Hazm yẽ kẽnga woto la jumhurã yẽdem jumhurã wilgame tɩ gomda yaa am gubga fãa kelli, gubga fãa kelli. Ala fo sã n kose, a sãn pa yẽ yõgdgme ne a yita bõe, a yita sũ-noog n kõ, bala b maana la doos wa fo sã n maan ne daooge, a sũurã yaa noog wa la yẽ zagla Wẽnnaam maan f barka, Wẽnna zẽk fo zugu la a sũurã sẽn yaa noog a sẽn wʋm fo sẽn maan wãna fo n kos n kõ el gomdã gubgame zĩng sẽn pa nabiyaam dãmbã me tõe n maana wãna, tõe me n kose n maan wãna n kõ ned wa neda sẽn yiisa ad zɛk zaka de zaka yiis n kisa. Wẽnnaam pa maane tɩ yẽ ad zɛka meng yiis n kisa a yaa yol-yol ne ãdem-bi yõore rela naag ne bõe soeesgo t'a yaool n yiisa yol-yole. Wala sã n na n Wẽnnaam maan barka, Wẽnna fɩɩga arzɛka, Wẽnna kẽng ne arzɛka taoore, a pa bãnga la a maan wã la sẽn tʋm n yiisi a kɩtame ãdem-bi yõora yaa woto yõorã meng nonga arzɛka wa tuhibbuna almala hubban wa jamman ligda wala ligda n kɩt tɩ fo sã wakat tĩna soeesga tara maana kɔ moosã pa yen tɩ faa n paasd yɩk n tĩim bɩ sã n yɩgn n tĩimd n ba tɩ yaa sɩɩ fãa la sã wat n yaa sẽn get yãmb ya me sã yaa Wẽnna maan barka, Wẽnna kẽng ne taoore sakda tʋʋma kɔa, sakda tʋʋma. Ala rẽ pa gɩdg kɔa, a pa gɩdgd Wẽnnaam yĩngã tʋʋme. Man sana ilaykum ma'rufan fa kafi'uh, nabiyaamã yeela ned sã n maan need n kõ yaa bɩ kɛo soaba wa y sã n pa paam y sẽn na n kɛo fad'u lah, bɩ kos Wẽnnaam n kõ ya wa re wa fashkuru lah, bɩ pʋʋsa barka, bɩ pʋʋsa barka. Ala la b ra yelba tɩ ay yaa Wẽnnaam hake la yiis ya ala yaa tõnd hake tɩ Wẽnnaam yeta yiise la b ra tõe n kõ zĩnga to tɩ ka fo wa bɩ pa woto mi yeel woto tɩ yaa tɩ tõe n ges wa yaa bũmb yaa tõnd hake Wẽnd meng n yetɩ b yãk n kõ tõndo a pʋda fo yʋʋra la bɩ tɩ b yãk n kõ miskiim wa. Wẽnnaam maan d segl sõngo idan rel tɩ Wẽnnaam yetɩ wãna inna salataka sakanun lahum wallahu samiun, Wẽnnaam me yaa soaba t'a yaa wʋmda ne fo kosga, alimun la leb yaa minim soaba ne yemsã alhaal lamba ne yemsã alhaal lam fãa gilli la b nin-yã rãmba rẽ poorẽ tɩ Wẽnnaam yetɩ wãna alam ya'lamu amana ama alimu yɛlla pa mãng la gomda maana ra woto alam ya'lamu ama alimu yɛlla pa bãng la anna Allaha tɩ Wẽnnaam huwa yaqbalu at-tawba ya yẽnda n reeg tuubu an ibadihi n yaa yemsã el yam sã n tuubi Wẽnnaam n reegde a tuubuga n bas tɩ loogã yĩnga la tuubuga reegrã mosã yaa d nengã yiibu al-awwal rẽenemã at-tawfiqu lit-tawba yaa Wẽnnaam sẽn na n maan yamba meng segl sõng ne tuubugu ba de tuubuga menga yaa segl sõng sẽn yi Wẽnnaam nengẽ ãdem bii tõe n beegda Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sã n pa maana segl sõng ne tuubugu ba seg Wẽnnaam n pa tuubi a segda Wẽnnaam ne zũnuuba n pa maan wãna n pa tuubi rel paam n tuub n leb Wẽnnaam nengẽ wã menga yaa Wẽnnaam segl sõng la rɩlla wala yẽ segl sõng sẽn yi Wẽnnaam nengẽ la rẽ tɩ bãngdbã yeele hadisi ne sẽn yetɩ wãna arafa nu-loeera a yaafda yʋʋm sẽn looge la yʋʋm sẽn wate rel tɩ b sok n yese la yʋʋm sẽn loogã yẽd miime tɩ fo beegame wa la sẽn wata wa nan tʋmame la nan pa tʋme la be tɩ a maana hatta walau waqa'a fi lmasiyati yuwaffaqu litawba ba tɩ yambã sã n tog n loe wẽn-kɩɩsg pʋga Wẽnnaam maanda la segl sõng ne tuubu t'a tuube pa yẽese yẽesame wa gomda maana la boto kɔ. Yẽesame a yiibẽ soaba mosã qabuluha yaa reegrã wã yaa reegre a lʋɩɩsa wakat n tuubga wakat bad yam tõe n tuubame tɩ Wẽnnaam pa deeg wa f tõe n tuubame yaa tɩ Wẽnnaam tɩ n pa deege n pa yẽnde yẽl ya yɛla yiibu maan fo segl sõng ne tuubugã yẽ menga yaa neemã sẽn yi Wẽnnaam nengẽ a yiib n soaba Wẽnnaam reega tuubugã bɩ ba tõe me pa deeg wa fo paam tɩ Wẽnnaam la reeg tuubugã me yaasã yẽ me yaa neemã n yi Wẽnnaam nengẽ. Idan alam ya'lamu anna Allaha huwa yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'khudhu sadaqat la le reegda bõe sãra rãmba Wẽnd n deegd sãra rãmba fo sã n maan sãra Wẽnd reegda lame n wuba hatta ta wala bõe loalga wa ne sẽn daada nung n maan wãna n loe n wubda wɛ a na n nobsda woto hatta wata bõe wa loalga tɩ ya keood n na n keo fo alkeoom daare wa ya'khudhu sadaqati wa anna Allaha la y le bãng taad Wẽnnaam huwa tawabu yẽnda la tuubg reegda wʋsg wʋsgo. التواب صيغة مبالغة a reegda tuubg wʋsg wʋsgo gee bũn-naam sã n kɩɩsd Wẽnnaam to la y ges b sẽn tuubd n lebd Wẽnnaam ninga astagfirullah astagfir tɩ Wẽnnaam deegda yõ tuubi tɩ yõ tuubi tɩ yõ tuubi t'a reeg. ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم. للم ينم بان زوتا ريبورن تونا ميتوانا وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. وقل وين النبي ياما إيه المنافق سا اعملوا تومية تومية لأن فادومي أتوم زغو لا سان زغو منافق دم يابا بسان لا تومية اعملوا mana تومية تومني سيام هني تي سومني يamba لا كلن كونتيني أزغو. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم وين نام يندا يتومدا ورسوله لا تنتوما كارن هن لوغي فسيرى نيا كامانا يتوانا نيا كامانا يتوانا يدون من الرؤيا هنا يا بكان امانه بين العلم وين نام نام بانغام وين نام نام بانغ يم تومدا ورسوله وين نام تنتوما نام بانغ يم تومنا والمؤمنون مؤمن جام من نام بانغ يم تومدا امانه وين نام نام فين يم توموا تمنان صفا سيد isan tẽda kareng ning sẽn wa sẽn wõn yẽndame tɩ wa d wilgame tɩ ãdem-biis sã n tʋm tʋʋmde n tʋm tʋʋmde tɩ tʋʋmdã yaa wẽn kɩɩsg tʋʋmde Wẽnnaam sã n pa maana segr sõng t'a tuube tɩ Wẽnnaam deega a tuubgo bɩ bãng n sa t'a pa na n leb Wẽnnaam nengẽ tɩ Wẽnnaam pa vẽlg tʋʋm nina sẽn tʋmda ye a yella na n vẽlgame tɩ nebã bãngẽ t'a zagd tʋʋmda ra yaa woto Wẽnnaam maan d gũudum kɔ wala a yella vẽlgdame. نكتي زهير بن أبي سلمى أيضا متوانا مهما تكن عند امرئ من خليقة وإن هذا تخفى على الناس تؤلمي وطلع يعني مهما تكن عند امرئ فهي تنفع لنتنين فترى زغد هي زغ وين انصدقي انبلت نير باني اي ناو من الغمبل مهما تكن عند امرئ من قليقة وإنها لها تخفى على الناس بس أنتين تسلق بتني بفهم بمية تؤلمي أبناء وبانغام نبنا وبانغ باب سامباي فوتو بانغام إلا بانغام فلا باتي لتبتو فوتو بانغام هو بانغام أبساندك سوترنا ما نسوتر أبسيني دم بالكوا لبميم فلا ميم لبسين وأنا ما نرفع جل سيرالسون إذا قوم ونمت وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون يقول بنان لبسيل من إلى عالم الغيب والشهادة انتو صبنين هم يسن سلغي لسن هنا فينبئكم تقوم يمكي بما كنتم تعملون نبو من يمهن دي انتم دي هي صمى لهي وينغا وين يمنان في الغمي من يمبا. Rẽ poorẽ tɩ Wẽnnaam yetɩ wãna: wa aharuna, la neb a taaba bãmb bara ãn-dãmba n yɩ neb ninsa sẽn pa Madina n pa yɩ n lagem Wẽnnaam nabiyaamã n kẽng zab-laagẽ. Wa aharuna murjauna li amrillah, bãmba b yaooda b yella ne Wẽnnaam saglle. Murjauna amana muakharuna, b yaooda bãmb dãmbã bʋʋdo li amrillah, ne Wẽnnaam saglle. Wẽnd me sẽn na n maan bũmb ne neba bad nuyam tɩ zĩnd nidbã pʋgẽ, zĩnd nidb n be be tɩ bãmb dãmbã b pa wa Wẽnnaam tʋm-tʋmã sa sallam ne yel-baa yen tãa ye, b pa wa wilg padeng nina sẽn be neba la sabab ne sẽn kɩt bãmb pa yɩ n kẽng zab-laagẽ wã. Bãmb zĩig Madin bala. Wala sãnda tʋg n yagame bɩ pa woto la sãnda y kell n zĩndame tɩ sãnda kẽng n tɩ padem la bãmba rãmbã bãmb zĩig bala. Bãmba rãmbã yella y na n yaoolame li amrillah, ne Wẽnnaam saglde. Imma yuadhibhum, imma tɩ Wẽnnaam sɩbgba, wa imma yatubu alayhim, ya imma tɩ Wẽnnaam tuubba tɩ m yaafame n bas ya. Wallahu alimun hakim. Wẽnnaam yaa minim soaba t'a minimã gubga bũmba fãa gilli, la lem yaa hikma soaba n me bũmb fãa gilli reglg zĩiga. Yẽ me sẽn sõmba ne kãnegde t'a kãnege, yẽ me sẽn sõmba ne menesgo t'a mensa. Hikma tʋʋm la woto kota Wẽnnaam Wẽnna kãnegd fãa gilli la Wẽnna maaned fãa gilla segl sõngo. Rele ayɛr 95 zĩig n la d sẽn yalsa, inchallah na n yals be d le kos Wẽnnaam ne kareng sẽn le wate tɩ leb n kẽng taoore n ket n yaa munafɩgnimã baab n bala. La surata Tauba a gilla fãa yaa yãnd sʋʋra wa. Wala bũmb pa na n kelle munafɩgnimã yelle fõn pa na n puk n vẽelge sʋʋra wã pʋgẽ ye. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam malg tʋʋmã n kodo, Wẽnnaam malg ne yãad n kodo, Wẽnnaam reega tõore. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, sokra yembe, naam. Ay sɛtba neng n pa naage yẽ pa doago beelame tɩ b me tɩ b maan ne doaga yaa n pirsa t'a maan sãra wa yaa sɛtba me sẽn maana bãmb me naagame be bãmba nengã wã bãmba naag wa yẽ pa doaag wa. Sɛtba nengã yaa bãmba nengã yaa bõe la b maan neda madah bãmb soeesda neda wa sẽn be ne fo ne sẽn ka be ne fo, sẽn be ne fo ne sẽn ka be ne fo. Bala sẽn wat n na n soees fooma n yɛl n be be t'a pʋt fo zugu tɩ tõeme tɩ yaa fo sɩfa la yɛl me n be be a sẽn tõe n pʋt fo zugu tɩ pa fo menga tʋʋm wa fo mengã ning fo pa woto ye ya fo bũmba la rat bala na n deeg bal kai pa woto yelle yẽ ning wã pa naage bal yẽ ning wã Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ gɩdgame. Bala yẽ gɩdgame reke tɩ hadis wa yeme sẽn gɩdgde ned pẽga mabiiga n tʋg n loog noor kɔa. Wala pẽg tɩ tʋg n loog noora a tõeme n kẽesa weoogo wɛ. Bala rɩk tɩ yẽ gɩdgame, ala yẽ gɩdgame la ãmma pirs ned t'a tʋʋm sõngo, t'a tʋʋm sõngo yẽ sakdame yẽ yaa fo sẽn na n pirs neda t'a tʋʋm sõngo wa dĩinã wa yols taab wɛɛngẽ Wẽnnaam dĩinã taasg wɛɛngẽ yẽ sakdame, yẽ sakdame. Wẽnnaam nabiyaasa sallam la pirsdame wa nabiyaamã la pirsdame sahabsa tɩ b tʋm sõmse. Nabiyaamã sẽn ta Madina koom ra beeme yũud la koom da ka be yũud wɛ ka yahuda yen tara bulgu wɛ n koasdame wa koosdame tɩ Wẽnnaam nabiyaa sallame tɩ man yahfiru bi'ru ruma wa dakhul janna anda nan tɩ kuruma bulga n kõdɔ la a so aljanna. Usman bin Affan tɩ maam yẽ a yembr n tuk bulga n kõles la amba la a sooga aljanna wa. Tabuke tɩ yetɩ man yujahizu jaysh al usra wa lahu aljanna anda nan soglg keelmã tãpo la so aljanna. Usman bin Affan yik n soglga a toore yʋgmã kobs wa mid pa reeme wed mos koabga dinara tus piiga. La yet ned wa ned sẽn dat Tabuk la pa tara sẽn na n maan toog maam n na n ges t'a kẽnge wãnkat kãngã pa rũnnã koe ba yaa rũnnã yʋgmã kobs wa b sã n wẽ mikdame tɩ ka nana ye wala rũnnã yẽ arzɛka tolg n piuugame n tolg n pid n puugda la limang nina sẽn na n tus woto tʋmã masã yaa yẽ masã la tõnd n gẽesda Usman bin Affan dam taaba rẽn la bãmb me n be rũnnã b na n tʋmame bala wala b na n tʋmame kota Wẽnnaam sõm maand segl sõngo bo le a mi yãka wakat sãn na n pilsi wala n pilsi hal sahab sã meng sãnda wẽn tɩ n tʋma la mi yãka sãnda n soensba wala dĩinã tɛɛneb kɔ wala wẽn tɩ n tʋma sallam la tẽegda b yell kɔ bala yẽnda me yaa bũmbu sẽn yaa manegre la leb n sakd me yaa sa dĩin wɛɛngẽ kɔ wala a yaa bũmb sẽn sakde a tẽegdame Aisha yeelame tɩ yẽnda raare yẽ yʋngo zak n yelle sãn ka nabiyaamã pagb n tõe n togs ãnna n na n yãnde a yetɩ yẽ yãnda Wẽnnaam nabiyaamã sẽn yals yʋngo hal n tɩ wẽn tãag fajira t'a kotame n kota Usman bin Affan wẽn tɩ tʋʋmã n maan della Usman bin Affan yʋngã gilli hal n tɩ tãag fajiri t'a kotame n kõt Usman bin Affan bade nin-kãngã soaba sẽn tʋm n kõ lislaangã la sẽn tʋm n kõ Wẽnnaam dĩimã yẽ a yen wã a tuka yɩɩda goam kɔ yɩɩda goam de sekame tɩ Wẽnnaam nabiyaam sallame tɩ zũnub wa zũnub sẽn tõe n yɩ sabab n sãam ne yam yelle rũndã tɛka Usman bin Affan pa na n leb n namsa ye kũuni wala n sõngda n teele pa yã ye wala Abdurahman bin Auf rãmb beebe Abu Talha al Ansari rãmb beebe wala bãmba fãa yaa dĩinã gãndaado bala sẽn teel dĩinã n zã dĩinã Abdurahman bin Auf yẽnga nabiyaamã sẽn wa n kae yẽ n deeg nabiyaamã zaka wala yẽnda fĩna sd zaka pagba sã n dat al umra yẽ nan na n gese b sẽn na n kẽ ne zĩig nins fãa Abdurahman bin Auf yẽ na n deeg wala yaa ra kãagde Wẽnnaam la yʋlsame ne yãk n sõng dĩinã kɔa la tʋm mam ne Abdurahman bin Auf le sẽn wa mi baasã wã a pa baas na wa yiib wa n baasa ne wobelle Uhud la paam sãm pʋgre naoora yɩ sabab tɩ naoora wa sãam wala b ra pa tek sõng niinã la b le poorẽ wa jihaadɩ wa zĩime bee taoore bãmb dat n kãnsa gill kɔ wala Wẽnnaam maand fãa gilla segl sõngo tõnd me kota Wẽnnaam tõnd na sõngdo wẽnna sõngd tɩ tõnd me sõng Wẽnnaam dĩinã kɔ bala bãmba nengẽ bãmb sãn da pa paam sẽn na n sõnge bãmb yãbdame tõnd nengẽ wã la n pa mika ye bãmb nengẽ wã tara ayunahum tafidu min addama bãmb taabẽ dat meng n na n kẽnga n pa paam tɩ nintãmã roogdẽ wã n yãbda bala tɩ fo me sũy n gilg ne maan tɩ raagã pa sõma ye n pa yẽ tɩ yɛla yaa wʋsgo fo pa yãbd nanan kɔ la n nan niisde wẽna lokd fãa liimaango wala delle Cheikh Isa kẽem toore b yeelame tɩ ra zẽk pʋʋsem taase d mabiiga yembre yɩ sabab n sõngba no-tʋʋm tɩʋgo tɩ b reeg n paase dirɛta sẽn mi maanda kɔ wala yãmb pa yẽnda sã n yãgd bɩ wala yaa portable sẽn sɩd yaa bedre la d mabiiga yembre bao n kõba tɩ b paas tʋʋmdã dirɛta b sẽn mi n maan tɩ nebã get n paamdẽ bala tɩ d maan doos n kõta soaba wẽnna paasa paango wẽnna paas barka relle soaba yẽ solg n tʋmame la d kota Wẽnnaam tõnd na yaoob tɩ seke wẽnna yaoob tɩ seke wala inchallah Wẽnnaam malg tʋʋmã n kõdo wala kell n paase ya wala pa ket n data paasga wala rata paasga d sõng tɩ paase wala rasmã tõnd goma yĩndaarẽ kẽ ne media wa yella goma beene mi tɩ wʋsg fãa zĩnda beene la limam pa zĩnde wala d ra goma me yetɩ tõnd da propose rame tɩ miisd fãa ning wifi a sã n be miisrẽ wã yẽ karendãmbã yaa direct tʋʋmã fãa sã n saba la wa zuo sẽegrã meng yaa yol-yola la d mabiigã n yeel tõnd tɩ d sã n ninga miisrẽ wã fãa na n wa lebga musique sẽn kelgd zĩiga wala bãmb zoe n yãa neb sãnda meng sẽn get musique wala neb n be be tɩ b sã n ninga mam pa mi bãmb yẽs maan to a pa tar sekre meng pa tar bũmb maan n pagla wala yeelame tɩ yẽ soaba pa nana kɔ bon tɩ d yetɩ sã yaa woto bɩ d get sẽn na n maan to-to yaa. Tɩ d lagm n sõng taaba tɩ tʋʋmdã tõog wa yeel yole wẽn sakrã poore kota Wẽnnaam Wẽnna yols tʋʋmã fãa gill n kõdo Wẽnna kell n kãnegd fãa gilli. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.